Tu vas là, Oui. alors le moins qui. Je vois le next time. Je vois le oh, si. Again. Le moi le valait à Katina. Qui dira Babylone fort? L'ona le valait à Katina. Veri. Morana Jeso Mora Wamurimu. Wayatela puleke yo vayivijangu hori ke babona. Kare hatempele yo vari ki lynch mara. Ori kuda afita kumana kizeke itsini. Jeso uyayivelela uri yina kireke nkayo talaka mpi. Kireke iteji laufalala. Jesu wetsena kadira mpashani wesipila uliwa munyako wa kereke muruti Benjamin uri ye wo wana muwe munyako uwe kwa bumme usike wasena muwe diraya kakwasa itingilila kimo usena ni wakhalabe le masuhana ene usanitize usike wayilotsena kenu ubabuma usasanitize deso o mo lebelela ka pelo ya ho mmontsha lethabo a sepila a sanitizer a tsena ka monyako wa bagalabi deso o re o tsena Joshua a re hey motho yo ke morwa wa modimo ke Jiso o bjang wena Jiso o re o lokile boy ke a bona gore e be le santse ke bone ke tsena mola gore le na le di-doubt ka gore le na le ntshwantsha le Magdalene ka gore ke apara dirokwana ke Jesu ebile o ya tsheya o re Joshua o re hey re a leboga o fetile re na le bothata bo boholo ka mare a kereke re shota tšhelete ya go ya leeto Jesu o ya bona basketana ola o ya bona o re o bodutu bja o shota tšhelete re kgopela o e rapelele e tale ka re yang baskete Jesu a re Joshua le tonkgatha bjang le tonkgatha kudu wena nna batho ba o ya maletso a dikereke ke bona re ba nyakang ka gore leete le a šaifa nkgedi Jesu o lebelela godimo o ya rapela o re ke a itšhantšha tšhelete e be tšhelete ye ntšhi ya gore ite e kgone gore batho ba ye leeto tšhelete tše ntšha e a ponyolowa Jesu o khumana mmodu wa dinosi ka gare ya baskete ebile di thoma go bobola di a gwa di leba Jesu je dingwe di se di tlala ka debi yae Jesu o re yo ke lema ke dinosi Benjamin Joshua setšhaba sa modimo ya ba gore kereke ya phatlalala bangwe ba fofa mebotswane bangwe ba khutsa bangwe ba eta ba ewa ka dibutu ka gore le ya tseba ka re tsempele o ra jua dibutu dinosi tšela di etsa di ba loma ditsebe di ba loma dinko di ba loma otshe probleme e kgolo ya thoma batho ba kgobokane ka kwa ntle ya ba nyaka Jesu ga ba sa mo tseba dinosi di mo lumile sefatsego a rurua matho a ya ba kwa mosiwo ke ene molomong batho ba inosala ba bona ka meno e ya re o ya bolela dinosi di mo lumile go molomo e la batho ga re ke nna Jesu batho ba ile khumana motho mongwe wa sefatsego sa randwana sa ditsebi ja ile di sa rwele mamapu dinosi tse di dile mamapu godima ditsebi jae Benjamin o ra batho ore ngwathang mamapu
monna wa ditediso o lemile ke dino sekuru ngwathaka mamapudi mae bishwa tšhaba tota di isa pele ake ee